โอเคกลับมากับ Hogwarts Legacy นะคะพาร์ทที่31โอ้โหมาไกลเหมือนกันนะเอาละจะแซง Assassin's Creed ไปไหมโอเคเราเก็บล่าสุดเราเก็บไอหินเขาเรียกว่าหินอะไรอะมูนสโตนเนี่ยเราเรียกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยเก็บได้ครบ8อันแล้วก็คือสามารถแลกกับอ่าปลดล็อกเลเวล3ได้แล้วนะฮะโอเคส่งเควสครับ Hello, Mr. Moon. Oh, greetings. Any luck removing some more of those demiguise statues? I actually have some moons for you. Dear me, you have been busy. Incredible. Thank you. You're ready for the final Alahamora lesson. With this knowledge, no lock shall ever stand in your way. You have done all I asked. I only wish I knew who put those statues everywhere in the first place. Alas. If you do find more, please feel free to remove them. You'll be doing your caretaker a huge service. And if I ever find out who the bully is behind this cruel trick, I shall let you know. Thank you once again for your assistance and tenacity. โอเคนี่ Now ได้ that มา you've แล้ว mastered Alahamora, no lock is unbreakable. But do feel free to keep finding demiguise statues and removing those moons. ฮะมันยังมีอีกเหรอเดี๋ยวนะเควสมันจบไปแล้วดิใช่ไหมไหนเอ้ายังมีอีกเหรอคือยังไงอะรอฟังข่าวก็คือยังรอต่อไปอันนี้เก็บไว้ก่อนเราล่าสุดเราไปในไลฟ์ใช่ไหมเราไปเจอกับของที่ต้องปลดล็อกเลเวล3อ่ะทุกคนก็คือเราเข้าไม่ได้เลยแบบคือมันลำบากมากเลยเราต้องไปหาหินแล้วก็แบบมาก่อนแต่เดี๋ยวก็มีไลฟ์อีกเรื่อยๆแหละทุกคนเพราะว่าแบบของมันยังไม่ได้เก็บอีกเยอะเลยโอ้ย โอเคไปเควสอื่นกันพีเตอร์เมลคิดมาไม่ใช่แล้วยังไม่ถึงเลยโถ่โอเคมารอป๊อปปี้กันดีกว่า It's not like her to forget. อยากได้ไข่มังกรไปเลี้ยงมันมีโอกาสไหมเสียงอะไรไม่มีอะไรเนาะ I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What was she sending you? Only some feed she's been developing. I was going to give it to Professor Howen for the measles. What kind of research is she doing? It varies from week to week, but it's always to do with creatures. Last week she was studying leg knots in plimpies. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. Well done. You certainly know what you were doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Here we are. Oh. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here. You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. เฮ้ยเราจะได้เห็นมังกรแบบใกล้ๆเลยใกล้แบบตัวเดียวกันเลยมั้ยเนี่ยฟังดูง่ายหรือมันควรฟังดูอันตราย You're หรือเปล่า making this sound simple, but this is a dragon after all. Hebrideans can be aggressive, but they're also clever. She caught on quickly enough when you showed her how to escape the tent. She'll understand why we're here once she sees her egg. Then we can be finished with the poachers once and for all. ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่แต่ก็ทำไมเราไม่เก็บไว้ I don't suppose you've thought about keeping it, have you? No, it belongs to her. Keeping it will make me just as bad as the poachers. โอเค If you're right about finding her here, how do we go about returning the egg? Her nest will likely be in the heart of her den, which she will be keeping guard over.
It might also be more charred than anywhere else, I imagine. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows แถ she's ว been นี้ไง through อะ enough นะ already. I'm ready when you หาย are. แล้วเอ้ยตรงนี้มันคือตรงไหนอะไหนดูในแมปหน่อยแผนที่แบบแผนที่พิเศษด้วยแผนที่ที่ไม่มีในเกมเรามาโถที่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ย There she is. ทำไมให้เรามา Above คนเดียว us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. แสดงว่าตรงอื่นก็มีของหรือเปล่าป๊อปปี้ถอยหน่อยมีไข่นะไข่อะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ไข่มังกรด้วยเก็บให้หมดครับเสียงเก็บไข่มากเลยอ่ะป๊อกไม่อยู่ในนี้แหละในนี้เลยแต่เสียงมันอยู่ตรงไหนวะมันเหมือนอยู่บนหัวเราหรือตรงไหนเนี่ยเสียงจากข้างในเหรอเสียงมันดัง Poor thing มาก must อะ be worried sick, wondering what happened to เฮ้ย her ฉัน egg. ว่ามีตัวนะฉันว่ามีตัวอ่ะไม่ใช่เข้าตรงนี้เหรอ Revelio. ตรงนี้ไม่มีของแต่มีรอยเลือดแล้วก็มีกล่องมันจะฟีลแบบดันเจียนแบบเปิดแน่เลย For what it's เราถึง worth, มองไม่เห็น she เลย doesn't seem to have spotted us yet. โอ้ Let's คิด hope เหมือ it นกัน stays that way. At least until we've done what we came to do. ไอตัวอย่างนั้นนะเอาไงอะป๊อปปี้กระหล่ำไหมลูกอุ้ยชิดอุ้ยช่าป๊อปปี้ไม่ต้องออกโรงเลยลูกฉันคนละฮิตก็ตกแหละตรงนี้คืออะไรอ่ะมีคนเข้ามาตรงนี้แล้วนี่หว่ายังไม่ได้รับเมนูอะไรฆ่าหมาป่าใช่ไหมน่าจะใช่เลยนี่ไงฆ่าหมาป่าอีกกี่ตัว30 ตัวเฮ้ยหมาป่าไม่เยอะอ่ะแสดงว่าเราอาจจะไม่เจอหมาป่าบ่อยแน่เลยถึงให้น้อยขนาดนี้ไม่เป็นไรปกติเราก็ฆ่าเกลี้ยงแล้วอุ้ยไข่แบบไม่ใช่ไข่ไอ้กระโหลกมังกรมาเริ่ม Revelio. ไม่ใช่ตกแต่ป๊อปปี้โอ้วิ่งมาอย่างตรงแต่ตรงนั้นเลยนะแล้วก็มีค่ายตรงนี้เป็นน้ำตกที่ไม่มีอะไรโอเคเอาใครอะเนี่ย How charming. They keep in touch with each other. มีของอีกไหมเอ่ยโบบีมันกระตุกหน่วงๆมันยังโหลดไม่เสร็จแล้วเนี่ยมันแบบมันยังโหลดฉากไม่เสร็จเลยอะโอเคเข้าไปเป็นรีแพโรคิดว่าเราจับมังกรไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาอันนี้ออกไปเลยอ้าวมันมีรีแพโร1อยู่แล้วนี่หว่าเฮ้ย There she is again. Repair it. Fantastic. From a distance. มันไม่เห็นได้ยังไงวะแบบไอ้สะพานขยับขนาดนี้ไม่มีเซนส์ดิโอเคแต่ก็ดีแล้วเราปลอดภัย Revelio. ถึงมังกรในดาร์กโซนโหต้องหนีโอ้ย Wonder how good her eyesight is. มันมี I beg your pardon? ทางไหน I นะครับที่ don't เราต้องไป imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. โอ้ยเนาะมันตึงแล้วนะมันตึงนะไม่ใช่มันไม่ตึงนะมังกรเลยนะมัน Watch your step. มันยิ่งกว่าโทโรนี่เปล่าถ้าเราต้องสู้จริงๆอ่ะไม่มีอะไรอันนี้ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร Revelio. เฮ้ยมีอะไรปะเนี่ยมีของ She must have been Ui, starved. ตัวอะไรอ่ะ Or just raring for a fight. เฮ้ยน้องตัวอะไรอ่ะเราจับน้องได้ไหมอ่ะแบบว่าตัวที่ยังไม่ตายอ่ะเฮ้ยเรามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วเป้าหมายของเราคือหาน้องคนนี้ให้ได้นะฮะรู้สึกมังกรเราต้องช่วยเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ไปแทนแล้วกันถือว่าหายกันเนาะตอนนี้ไม่มีอะไรหรอ Quiet. What was that? เอาโอ้โหเฮ้ยสู้เหรอทำไมมันเป็นลานบอสอ่ะอุ้ยเชี่ยแต่ป๊อปปี้Revelio. พึ่งของป๊อปปี้ยืนเฉยๆนั่นแหละ1 2 3โหวิ่งเป็น Wait 2 here. เมื่อไหร่เนี่ย I'll run ahead.
Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. มาถูกที่ไหมวะเนี่ยอุ้ยไม่โดนได้ไงวะแล้วทำไมเราไม่หมอบอ่ะอ๋อมันเป็นกำแพงว้ายปุ้งโอเคถึงแล้วปลอดภัยลูกฉันไม่ได้หรอกนั่นมันอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะป๊อปปี้อยู่ไหนอะป๊อปปี้เฮ้ยป๊อปปี้เป็นหนึ่งมีของอะ อ๋อมันคือไข่แล้วเรามาทำไมเอามังกรไม่อยู่แล้วนี่หว่าเฮ้ยมีของตรงนู้นเดี๋ยวก่อนนะป๊อปปี้จะหายไปไหนละเพื่อนรักฉันนะเฮ้ยเพื่อนรักฉันไปไหนอะมีตรงไหนอะของข้างบนปะข้างบนไม่กลับโอ้โหเพื่อนรักฉันมาอย่างเร็ว Watch out! It's her domain. She'll make sure we know it. นี่ไปยังไงอะ2 3 Keep at it. We've just got to make it to the มา nest. 1 2 3ว่ายลื่นว่ายแม่ลื่นเลยโอเคขึ้นมาตรงนี้ได้เดี๋ยวนะตรงไหนตรงที่มีกล่องตรงนี้เดี๋ยวพักเบรกพักตัวก่อนให้ป๊อปปี้รับมือไปก่อนขอมาช้อปปิ้งแป๊บนึงเสียงมังกรยิงอย่างดังทีนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมแล้วว่าตัวละครหรือย่อเดี๋ยวไม่ย่อเกมทำมาไม่เสร็จใช่ไหมอย่างตรงเนี้ยมันต้องเข้าใกล้เขตบาริเออร์ก่อนถึงจะมอบให้มายิงมาเหนียว1 2 3ก็เหนียวไป1 ทีแล้วก็1โอเค1 2 3ไม่ช้าป๊อปปี้แม่งวิ่งทำไม Not a แล้ว warm welcome. It's a little too warm if you น้อง ask อยู่ me. นี่เอา Revelio. เช็คอีกทีนึงว่ามีของไหมตรงนี้ไม่มีข้างหน้ามีนี่ไงโอเค I don't suppose you listen for reason. ไหนบอกว่ามัน I'd จะ normally try, but we're well past that. 2 3ชึบโอโยมีข้างหน้าเสือเป็นไข่เนี่ยไม่เอาก็ได้ไข่ทั้งนั้นนะ Get to that opening below her. รู้แล้วแต่เดี๋ยวรอให้มันยิงก่อนทำไมเล่ายิงไว้ของเนี่ยไม่ติดวาย Underneath her. I think we're close. ไปเร็ววางว่าไม่ใช่เก็บไม่ได้จะมาเก็บ She's leaving. ตรงนี้มีอะไรอีกันเนี่ย Brilliant. เฮ้ยจะมาจากทางไหนปะเนี่ยโอ้โหวิ่งสุดเท้าตอนนี้โอ้ยของระหว่างนี้ก็ห่วง There's ของ the มี nest. จะโผล่มา We're ไม่โผล่ almost เนาะ there. สงบทีเนี้ยสงบแปลกๆเห็นนางเกี้ยวกาดขนาดนั้นไม่มีทาง Why จะ is อยู่เฉ every ย bridge here broken? Repair it. เริ่มนะครับโอเค Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. วางเร็วเลยโอ้ติดทุกอย่างติดหินติดทุกอย่างนะโอเคเฮ้ยไม่เดี๋ยวไข่จะเตือนนะหาว่าไม่เตือนโอ้ไข่คนละไซส์กับตัวเลยนี่หว่าเฮ้ยป๊อปปี้ตายเลยหายแล้วเฮ้ยเอาจริงปะเนี่ยโอเคยังไม่แค่แต่ตัวแต่แค่รู้ไว้ก่อนว่าไข่ปลอดภัยจริงๆไปให้ไกลๆก็ได้เอาจริงๆอะ That was brilliant. And did you see how clever?
She left us perfectly unharmed. เมื่อกี้เองเกือบตายแล้ว โอ้โห เมื่อกี้พ That's ยายาม rather จะฆ่ามาก generous, isn't it? She did try to kill us the entire time. Only until she saw her egg, at which point I thought she rather warmed to us. The important thing is that we survived it, and we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. ปะกลับปราสาท Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Horntail Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Could I have been so blind? โหแล้วโหลดอย่างนาน ใจเมื่อกี้คือหลุดหรือเปล่า แหมชิลเลยนะเจ๊เอาวิ่งติดอีกเอาโอ้โห ฉันจำเธอได้ เธอที่หัวฉันยับเลยฉันจำเธอได้ โอ้โห แล้วมาแข่งอันนี้แมปเหมือนเดิม เอ๊ะ คล้ายๆเดิมมากกว่าหรือเปล่าโอเคปะ Hello, are you here for Summoner's Court? That I am. Don't expect to be as lucky here as you were in Crossed Wands. Speaking of which, care to play a match? มา Of ผม course, พร้อม Charlotte. Then may the best summoner win. มาอุ้ยมีทั้งทรายดูดมีทั้งอันนี้ด้วยเหรอผ่าแล้วมันจะเป็นจุดตรงไหนได้วะโอ้เดี๋ยวนะ Precisely as planned. โอ้มันจะหายแล้วแหละเฮ้ยไปชนให้เขาได้50อีแยก Nice technique. ในเทคนิคอะไรเราก็อยู่ของเราทีเฉยๆเลยเนี่ยเฮ้ยมาเบี่ยงตรงนี้ได้อยู่เล็งกัน Precisely as planned. ไม่เชี่ยเจอมือโปรแล้วโปรกว่าเนตตี้คนเนี้ยโอเค50โอเคเท่ากันแล้วแล้วลูกสุดท้ายมันจะไปอยู่ Stick me ยั with ง the ไงวะเนี่ย billywig. I'll never top that. Accio. โอ้ยแล้วนางมาบังเราอีกเดี๋ยวนางก็ได้คะแนนนะเดี๋ยวดูอ้าวไม่ว่ะ Precisely as planned. เป็นไปตามแผนตลอดอะเองอะเฮ้ยเบรกดูดไปดูดไปเอาเข้าไปอะไอ้ชิบ Such grace. Finesse. Didn't I say I adore competition? Hard luck. Care for another round? แน่ดิใครจะไปยอมอะ Absolutely. โอ้ย Don't count me out yet. ไม่เล That's the ย spirit. เฮ้ยชิบหายแล้วเบรกหยุดจงโอเคเฮ้ยเขาเข้า50ตลอดเลยเหรออ่ะ Precisely as planned. ได้แค่เสมอเหรอชิบหายแล้วไอ้ลูกนี้แม่งไม่รับประกันเลยเราต้องเข้า50อุ้ยไม่เข้าเข้าพอดีอุ้ยเสมอ Nice technique. You almost beat me there, but I almost beat you too. ไม่ทำไมลูกบอลมันเฉยมันอยู่ในแรงคำนวณไว้หมดแล้วใช่ไหมโอเคชัดเจนทำไมมันกระตุกด้วยตอนอาคิโออะเนี่ยครั้งนี้มาแปลกครั้งนี้ลงตรงนู้นเลยเหรอเอ้าอ่อนให้ค่ะประกาศอ่อนให้โนโหเสียศักดิ์ศรีเลยเรากากกระจอกเกินไปใช่ไหม
โอเคให้เขาอ่อนให้เราทำไมวะ น่าจะรู้สึกสมเพชจัดใจ มารู้สึกท้ายห้ามตก แค่ไม่ตกก็พอไม่ตกก็พออย่าอยู่ในวงจรอุบาทนั้นโปรดอย่าอยู่ในวงจรอุบาทนั้นได้โปรดโอเค Nice technique. Well, you are good. โอ้โหถ้าไม่อ่อนให้นี่คือแพ้แน่นอน I'm not too proud to admit when I've lost. Where did you learn to play like that? ต้องถามตัวเองอะอันเนี้ย I practice as much as I can. Practice, eh? I suppose I could try that. Well, you've only one opponent Hey. left now. I won't say more than that, but let's just say he's the best for a reason. ใครอะคนสุดท้ายอะไม่น่าสนใจมากใครวะเซฟบอกไม่น่าใช่เป็นไปไม่ได้ แนตตี้อะเล่นมาแล้วในคาบเรียน พูดถึงแนตตี้ก็มาหาแนตตี้อยู่ไหนนั่นไงเควสขึ้นแล้วแต่ยังไม่เห็นตัวต้องรอก่อนนะโดเอ้ย Are you ready to put an end to Harlow? เควสแนตตี้คือเควสอะไรนะลืม I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Where am I to find these friends of his? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. And Otto Dibble, he works at Gladrags, so you will likely find him there. What sort of information am I trying to gather from these people? They may know what evidence Mr. Bickle had against Harlow, or they may have evidence of their own. We simply need to know whatever they know. Very well. I'll speak with them. See what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit Oh. more freely. คุยกับใครครับเนี่ย โอ้โหแล้วอีกคนหนึ่งไกลสุดด้วยนั่นน่ะสวัสดีครับโอ้ยมืดมาก Mrs. Rabe Couldn't should be be either. nearby. เอ๊ะเฮ้ยนี่ไง สวัสดี Oh, ครับ Isco, what have I done? ฮะ Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Why wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Have you helped Harlow since your husband was taken? No, I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy.
He would never have let that happen. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. เหมือนวันนี้จะมีแต่เควสเน้นคุยนะฮะ อันนี้อ๋อโอเค Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Now to find Mr. Bickle's other two friends. อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมจะช่วยเขาได้ออกมานะครับได้เห็นความเป็นคนของผมได้ไหมผมแค่เด็กปี ทำไมโหดร้ายกันจังวะเด็กตี5นี่ใช้งาน Otter ไม่ Dibble มากเลย works at Gladrags. Yeah. I should check there. Please tell me you didn't take it. But perhaps it's... Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Could you give me a bit more detail about the note that might help me to identify it should I come across it? It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. H ใครแล้วนั่นนะฮะ H What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running out of money. Of course, none of this bodes well for my efforts to improve my circumstances and be worthy of Rosie. I met Mr. Hill the day of the troll attack. He was kind to me. Why don't you just tell him? He's a lovely man. But when it comes to Rosie, I fear he loses all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly, and Rosie as well. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. เหลือคนสุดท้ายและ We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. คนสุดท้ายอยู่ร้านหัวหมูเลยซึ่งไกลมากไม่ใช่ร้านหัวหมูไอ้ตรงร้านขาย This ที่ Philbert ต้น must ไม้ be เหร around อ here somewhere. ใช่ไหมใช่ทำไมไม่เคยเห็นป้ายนี้เลยวะเอ๊ะสวัสดีครับ Hello there. ไม่น่าเหมือนศาสตราจารย์คนแรกที่เขาโดนมังกรงับไปเลย Excuse me, Mr. Philbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic, what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation.
And so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. ก่อนไปหาแนตตี้ปลดล็อกก่อนได้ไหมครับ Alohomora. อันนี้เพิ่งได้สกิลมา เฮ้ย ทำไมกราฟิกมันเปลี่ยนไปปกติมันไม่ใช่สีอย่างนี้อ่ะ มันจะไม่แบบสีไม่สดแล้วมืดขนาดนั้นมันจะเป็นแบบเรียกว่ายังไงวะแล้วจู่ๆสีมันก็สดอ่ะ Revelio. โอเค มีอันนี้ อันนี้หนึ่งข้างบนอีกหนึ่งอ้อยหลบหน่อยหลบหน่อยก็ตรงนี้อีกหนึ่ง มีไอตัวนี้ไหมอะไอมูนอะไอตัวมูนสโตนไม่มี เรามีข้างนอกหรอทำไมเราไม่เก็บข้างนอกไงสงสัยเจอมันล็อกแล้วก็ไม่ได้ค้นต่อแน่เลย นี่ไงเอาโอ้โห แย่แหละแป๊บหนึ่งหลบก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นสเตลโอเคมาเองอะโอเคเฮ้ยไม่ใช่ Revelio. หมดแล้วแฮะโอเคตรงนี้ถือว่าเคลียร์แล้วฮะกลับไปหาแนตตี้เหรอทางนี้เหรอทำไมมาทางเนี้ยไม่ให้มาทางนี้วะมาแล้วครับแนตตี้หาย Like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. โอเคถ้าจะย้อนกลับไปอีกเนี่ยเอาไว้คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวคราวหน้ามาต่อเควสแนตตี้กันนะว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย